Bihigni logi tonggoi menai tongnani abo bwsani khaitai. Je bwsai phungbaye basa kheno je bihingno kobagwi tongnai. Bwsani langmao jwngjal phainai kom. Bihigrokno kwbang jora rwdi haikeba poito khaidi. Hinkhe nukhungo tai phaigala walaimung naisilemung. Halo waisa bihingno ang nono hamjago hinui. Bihigni wanamarokno hakchal khai rwdi. Haikhe nukhungo tongthokmangno tongwi manane. Tamokhe bwrwirok kwbang kongno mana bwsungjago nijini bwsani hamjakmano manani. Bihigno satino waisa bini thokjakmani manwino charwdi. Tai talo waisa bini musungma jagao belai rwdi. Haikhe nukhungo tongthokma manane. Bwrwirokni bwkhao hamjakma tei jolima kwnuiya tongo kwbang. Bihigno hamjakma rwui bihigni jolima abono sukumai rwnani abo bwsani samung. Khoroksa charaino o swngcharo tubunai buma. Bo o charaini bagwi je tector soimani abo bupha langma tongsak hamjakma rwifano abumani tector no sui sobai gela. Joto bwsani khaitai nijini bihingno tector rwyawi langma tongsak hamjakma rwnani. Bwrwirok nokni lokhi wnggo borokno jesa hamjakma rwo. Aswngno nukhungo hamjakma tei khakjakma manai. Nukhungo aforono walaimung tei naisilemung phaio. Je furu bwsai swngchani tongthok tongno naio. Abono nukhungo tongthok tongno bwsungkhe swngchani tongthok bai hakchalna nangnai. Sak somung tongna nangnai. Nini logi song abono hamjakjak je swngchani kahamno. Khe nungba hamjana nangnai kahamno no tongmungno swngchani chamung tongmung bai kubul khang hinkhe joto borokno chajakya wngnai. Hinkhe tamni swngchani chamung nungmung kuplung wngbaनो swngchani hamya chamung nungmungrok borokno kaham khaiya. Abo nukhung khakchangma no segui nao. Hamjakma tei khakchangma mano bwsungkhe swngchani chamung nungmungno yakana kalaio. Nini logi song kono hamya hwngglak je ani bwsai chamung nungmung hamya wngthang hinui. Langmani logi song kaham wngthang care khaitung. Bihig simiya bwsani kongno khananani. Jora jorao bwsaibo khana tai kalaio. Tamokhe nukhungo khakchangma manani hinkhe bihig bwsai kwnuiya khaktangjak wngna nango. Baksa baksa bwrwibo tongo. Bwsaino sak nangya khuk nangya. Abono karwi bwsaino bunai tongnaibo tongo. Tongmungno abo haiyengwi tongkhe a nukhungo kono khakchangma manggala. Tei abono karwi bwsaino bataiwi nungna chanai bwrwibo tongo. Phaiji chwng o hamya tongmungno yakarwi nukhungo khakchangma tei tongthokma no manwi tonglayane. Au khakkhaiwi norok belai no swrwngmung mankhana. Tongmungno norok video no chajagwi tongkhe subscribe khai rwdi tei like khai rwdi share khai rwdi comment khai sadi hambai.